tias zaj lus qhuab qhia lossis lub ntsiab lus no, tej zaum xib fwb nws yeej npaj tau ntev ntev los lawm yom, tej zaum nws yeej ntseeg thiab cia siab tias zaj lus no nws coj tuaj qhia rau peb nws yog ib zaj txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog thiab yog ib zaj tseem ceeb yuav hloov tau peb lub neej mus rau ib kauj ruam thiab rau peb nce tau ib qib lawm yav tom ntej yom. Yog li ntawd, peb leej twg nqa Vajtswv txoj lus tuaj ces thov caw sawv daws mus nthuav nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 2 nqe 15 mus txog nqe 17 yom. Es peb thov caw xib fwb thiab peb txais tos Vajtswv thiab xib fwb txoj lus ua ke hnub no yom. Peb ua Vajtswv tsaug. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb rau peb los kawm Vajtswv txoj lus. Yog peb muaj Vajtswv txoj lus, peb mus nthuav nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 2, 1 Yauhas tshooj 2, nqe 15 mus txog nqe 17. Peb yuav los mus kawm nyob rau 1 Yauhas tshooj 2 nqe 15 mus rau nqe 17. Sawv daws thuam peb los mus nyeem ua ke. Nyob rau phau Vajluskub 1 Yauhas tshooj 2 nqe 15 txog 17, mas peb yuav los mus saib Vajtswv txoj lus tag kis no nws yuav qhia li cas rau peb. Peb los nyeem ua ke. Nej tsis txhob hlub lub ntiaj teb lossis cia siab rau ib yam dab tsi uas nyob hauv lub ntiaj teb. Yog nej hlub lub ntiaj teb lawm, nej yeej yuav tsis hlub Leej Txiv tus uas hlub nej. Txhua yam uas yog ntiaj teb li, tsis hais tej uas neeg lub siab ntshaw, tej uas neeg lub qhov muag pom thiab xav yuav, thiab txhua yam uas ntiaj teb uas neeg qhuas hais tias yog yam tseem ceeb, tej ntawd puav leej yog ntiaj teb li xwb, tsis muaj ib yam uas yog Leej Txiv li. Lub ntiaj teb thiab txhua yam hauv ntiaj teb uas neeg ntshaw tab tom yuav dua mus, tiam sis tus kws ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, tus ntawd yuav nyob mus ib txhis. Peb los thov Vajtswv. Vajtswv, peb ua koj tsaug, koj yog peb tus Vajtswv kws hlub peb, koj xaiv peb los mus ua koj ib tsev tib neeg, es koj txoj lus tau qhuab ntuas peb ua hnub ua hmo kom peb xyaum ua peb lub neej raws li koj lub siab nyiam. Hnub no koj txoj lus yuav los mus qhuab ntuas peb kom peb yuav los hlub koj tes dej tes num thiab hlub koj. Yog peb los mus hlub lub ntiaj teb lawm ces peb yuav tsis hlub koj. Es Vajtswv, txhua yam kws peb ua kom peb ua tau koj tau ntsej muag. Thov koj foom koob hmoov koj txoj lus peb los kawm kom muaj nqis tag paj txi txiv rau peb. Es peb ua koj tsaug, peb tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Mas hais rau peb sawv daws tias hnub no peb los kawm txog lub npe hais tias txhob hlub lub ntiaj teb. Rau qhov peb los mus pom txog Yauhas yog ib tug thwj tim ntawm Tswv Yexus, thawj thawj tus thwj tim kws Tswv Yexus nrhiav, thiab nws yog tus kws nyob xaus rau ntawm cov thwj tim. Nws yog tus kws Tswv Yexus xaiv thaum uas Tswv Yexus pib ua dej ua num, thiab nws yog tus kws nyob laus nkaus uas Tswv Yexus twb tuag 70 xyoo tom qab los nws tseem sau tau phau ntawv los qhia peb. Nws yog tus kws txhais tes tau los mus tuav Tswv Yexus. Nws yog tus kws nrog Yexus ua ke. Nws yog tus kws niaj hnub caum Yexus qab thiab ua hauj lwm pub rau Yexus. Nws pom tseeb paub meej hais tias peb yuav tsum ua li cas. Yog li hnub no peb twb pom txog 1 Yauhas tshooj 2 nqe 15 txog 17 no mas qhia rau peb. Raws li peb saib tus Vaj Lug Kub no mas peb pom txog muaj ob yam rau peb sawv daws. Qhov ib mas peb pom txog nws tau qhuab ntuas peb hais tias kom peb txhob hlub lub ntiaj teb. Yog peb hlub lub ntiaj teb lawm ces peb yuav tsis hlub Leej Txiv. Mas peb pom txog txhua yam kws yog ntiaj teb li, mas peb saib vim li cas nws hais li ntawd. Qhov uas yog ntiaj teb li, raws li tus Vaj Lug Kub no hais, qhov ib yog los ntawm tib neeg txoj kev ntshaw, peb cov ntseeg. Lub ntiaj teb no raug tshwm ua ntej neeg poob kev txhaum, yeej tsis muaj txoj no. Tab sis Vajtswv tsim tau lub ntiaj teb no zoo nkauj, thiab Vajtswv tsim tau muaj txhua yam ntxiv zoo nkauj. Es Vajtswv mam tsim ib tug txiv neej los nyob rau hauv lub vaj Edees, thiab Vajtswv tsim tus poj niam. Tab sis txoj kev zoo nkauj, txoj kev uas neeg ntshaw ntawd tau dhau los ntawm neeg lub qhov muag pom. Lub txiv nyob rau lub plawv vaj txhua txhua yam txiv noj tau tag nrho tshuav tib tsob nkaus xwb. Tsob ntawd Vajtswv txwv tias kom peb txhob noj. Tab sis ib hnub nab los nab hais rau tus poj niam hais tias tsob no thiaj tsob tseem ceeb na. Tsob no thiaj tsob tseem ceeb, es tsob noj yog ua cas yog paub txhua tsav txhua yam. Vajtswv twb hais rau nws hais tias neb txhob noj, yog neb noj mas neb yuav tuag na. Hais, tab sis nab los hais tias, Xatas los hais rau ob tug hais tias noj tsis tuag, noj yog paub txhua yam li Vajtswv. Yog li ntawd, peb pom txoj kev dag ntxias no mas lub sij hawm ntawm Evas ces tsis hlub leej txiv lawm. Vajtswv yog tus tsim nws, muab av los pub nws, rau siab rau qab rau nws, nws ciaj sia nrog nws tus txiv nyob ua npoj. Tab sis hnov qab Vajtswv lawm, ces nws muab Xatas ua nws leej txiv. Nws mloog Xatas lo lus tag ces nws ntsia lub txiv kws Xatas taw tes ntawd liab plam qab kawg. Nws lub qhov muag ntsia rau nws ntshaw tshaj plaws lub txiv. Yog li ntawd nws lub siab txawm ntshaw qhov uas nws pom uas nws tus hais. Qhov ib yog qhov ntawd. Qhov thib ob, dhau ntawm lub qhov muag pom. Yog nws ntshaw xwb, nws tsis luaj twg, tab sis nws lub qhov muag pom kiag lub txiv lawm thiab. Thaum nws pom kiag lub txiv lawm nws saib ntxim qab kawg nkaus. Qhov peb yog noj kiag lawm mas kuv yuav paub yuav txawj yuav ntse, mas Vajtswv yuav qhuas kuv, mas nws ntshaw qhov kev qhuas. Yog li ntawd, qhov tus qauv ntawm Evas poob kev txhaum no los mus rau ntiaj teb. Nyob los lub ntiaj teb no mas peb noob neej txhua leej txhua tus peb Vajluskub qhia tias koj txhob ua yam no na, ua mas koj yuav txhaum. Tab sis peb pom tias ib qho los ntxias peb xwb ces peb cia li tsis ntshai, peb hnov qab lo lus saib. Yog li ntawd, lub ntiaj teb los mus rub peb tam sim no peb txoj kev ntseeg tau tsuag zuj zus tuaj, yog ib los ntawm peb lub siab ntshaw, tsis hais nyiaj txiag khoom ntiaj teb lossis txhua tsav txhua yam kev noj kev haus lub ntiaj teb no, los ntawm yus ntshaw. Qhov ob, los ntawm peb lub qhov muag pom hais tias qhov ntawd yog qhov tseem ceeb, tus ntawd yog tus zoo nkauj zoo nraug, lossis yam khoom uas luag muaj ntawd kuv nyiam rau, kuv yuav mus nyiag. Tej yam li no yog los ntawm koj lub siab ntshaw thiab koj lub qhov muag pom. Qhov peb yog dhau los ntawm yam peb ntshaw nws tus qhuas peb, hais tias kom peb muaj meej mom, muaj nyiaj txiag ntau, nplua nuj, muaj vaj muaj tsev zoo. Lub sij hawm no nws yuav dhau mus qhov ntawd lawm, es neeg yuav mus khwv nyiaj khwv txiaj. Xyoo 2000 no xwb Vam Txoov Lis Hwv zaj nkauj hais tias tej tub tej ntxhais yuav nqes mus rau nram nroog, es tso liaj tso teb rau pem roob, tsis muaj leej twg ua es nyuaj lub siab. Thaum peb hnov Vam Txoov Lis zaj nkauj no, xav hais tias xyov yog ua cas Vam Txoov hu li ntawd. Tab sis kws xwb Vam Txoov hu zaj nkauj no tag ces peb nyob rau txog nim no, tam sim peb paub tias peb haiv Hmoob yog cov ntseeg Vajtswv no, npau suav tuj toog txoj kev kws peb yuav mus li ntawd. Qhov no yog lub ntiaj teb nws tshwm sim, nws kis raws li lub caij lub nyoog. Yog txhua tsav txhua yam yuav los muab peb rub kom peb ncaim peb pawg ntseeg, peb plam pawg ntseeg. Muaj ib lo lus qhia tias peb muaj ib cub taws nyob no xwb, yog koj muaj ib tug thau mus rau ib cag lawm, tus ntawd yuav dub zuj zus thiab. Qhov ntawd yog qhov kws xav kom peb to taub txog hais tias hnub no peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb nco ntsoov peb yam kws peb ceev faj tias koj txhob ntshaw, lub siab ntshaw yam kws peb nyiam nyiam, tsis yog Vajtswv nyiam. Hnub no Vajtswv txoj lus tau qhia peb tias peb cov ntseeg yuav tsum kuj pe hawm Vajtswv. Qhov ib, hmo tsib tuaj thov Vajtswv, kawm Vajluskub pawg, mus tsev nyeem Vajluskub, cov no peb tsum ua. Tab sis yog ngoài cov no lawm ces peb lub siab nyiam, rau qhov lub ntiaj teb no nws muaj txoj kev ntshaw los rau Evas lawm, ces los mus lais peb txhua leej txhua tus. Hnub no peb ceev faj txog peb yam kws ua rau peb poob kev ntseeg Vajtswv. Yog peb muaj cov no ntau nyob rau hauv peb lub neej ces peb tsis hlub Vajtswv lawm na. Peb yuav tso Vajtswv tseg tuaj ces qhov ntawd lub ntiaj teb no peb rub, txhua tus yuav rub yuav plam. Ces li hnub no nco qab ntsoov hais tias txhua tsav txhua yam Vajtswv yeej tsim tseg rau peb noj. Xwm zoo npaum lub vaj Edees ntawd, Vajtswv tsim tau txhua yam tsiaj, txhua yam txiv hmab txiv ntoo noj tau tag nrho, es tshuav tib tsob Vajtswv tsis pub nws noj. Tab sis dab Ntxwg Nyoog los ntxias kom noj tsob ntawd. Ua cas 120 tsob lossis 120 yam ntawd es koj tsis ntshaw es koj mus ntshaw tib tsob ntawd? Es hnub no Vajtswv qhia peb hais tias Vajtswv pub tag nrho muaj cai rau peb cov ntseeg Vajtswv, muaj cai ua txhua tsav txhua yam, tab sis peb tseg xws li qhov raws li Vajluskub hais, kev nkauj kev nraug, tub sab tub nyiag, kev phem kev qias, ua tim khawv cuav, tua tib neeg, quav yeeb quav tshuaj, quav liaj quav cawv, es cov no cov Vajtswv txwv peb. Tab sis ua cas cov no cov kws peb saib mas yog cov uas phem. Peb mus ua cov no mas peb yuav raug plaub raug ntug, raug xaiv raug lus, raug nplua nyiaj. Koj mus tshawb hauv Vajluskub mas yog Vajluskub txwv hauv, mas yog peb txhob txwm hla Vajluskub mus ua lawm mas twb tsis hais Vajluskub txwv xwb, kev cai tswj hwm nyob lub teb chaws no yeej txwv, yog rau peb ntsib teeb meem. Tab sis cas peb tsis xyaum ua qhov zoo, peb mus qhov ntawd. Qhov no yog mas peb xav kuv qhia peb tias qhov no tus cag tshwm ob tug los, tshwm ntawm Evas los. Yog li ntawd peb noob neej txhua tus muaj kev txhaum, tab sis kev txhaum mas yog tus cag peb muaj xwb, tab sis ua txhaum mas yog tus koj nqe tes ua. Peb noob neej no leej twg yeej muaj kev txhaum tag nrho, yog tus cag los ntawm Evas los. Tab sis qhov yuav ua txhaum thiab tsis ua txhaum los ntawm peb tus kheej. Qhov peb yuav mus ua txhaum thiab tsis ua mas los ntawm peb lub qhov muag pom, peb lub siab ntshaw, thiab peb ntshaw kom nws qhuas. Thov Vajtswv pab peb kom peb hla rau qhov no, es peb txhob hlub lub ntiaj teb. Qhov ob, txhua yam hauv ntiaj teb uas neeg ntshaw tab tom yuav dua mus. Nco ntsoov, raws li nqe no mas Vajluskub qhia tias lub ntiaj teb thiab txhua yam hauv ntiaj teb no tab tom yuav dua mus. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj, peb yuav ntshaw theem saum toj no kawg tab sis peb mus rau theem thib ob no mas tias txhua tus yuav dhau mus zuj zus ib yam li tej duab ntxoov ntxoo. Peb nyob lub ntiaj teb peb yuav ntshaw npaum li cas, peb yuav ua li cas los xij peem, tab sis nco ntsoov hais tias peb lub neej no nws yuav dhau mus zuj zus duab ntxoov ntxoo. Nyob rau Vajtswv txoj lus nyob rau 1 Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 29 nqe 15 mas qhia tias peb txoj sia zoo li tus duab ntxoov ntxoo uas yuav dua mus lawm zuj zus. Hnub nyoog koj nyob 75 xyoo xwb yeej tsis pom tag. Lub ntiaj teb no koj mus saib cov uas rau 70 xyoo tes lawv lawm zuj zus. Tsis ntev ces hnov moo ib tug, tsis ntev hnov moo ib tug, ces sawv kev mus zuj zus zoo nkaus cov tshav. Kuv twb hais rau peb tias zoo nkaus cov tsheb kws nyob rau lub tshav, txog sij hawm ces yog sawv kev lawm. Ib tsam ces txog lub xuab moos ces tus no ho sawv kev, mus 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 ces mus tas lub tshav tsheb ntawd li lawm tiag. Ces peb nco ntsoov li ntawd, es peb nyob lub ntiaj teb no peb lub hnub nyoog ib hnub mas Vaj Thim ib theem rau txoj kev los. Ib hnub mas peb zoo tus lub hnub tus los muab ntxoov npe ntshis lawm thiab. Es peb txhob mus ntshaw lub ntiaj teb lawm peb cov kwv tij cov ntseeg sawv daws. Lub ntiaj teb Vajtswv tsim tau zoo nkauj, tsis yog peb yuav tsum muaj sia nyob los mus sib tw nrog tib neeg ntiaj teb ua noj ua haus, tab sis yog ib qho kws peb lub chaw txawb xwb. Lub ntiaj teb no tsim rau peb los mus nyob, yog los kom peb npaj kev ntseeg rau lub teb chaws. Qhov ntawd yog qhov kws tseem ceeb. Vajtswv tso koj los mus nyob hauv lub ntiaj teb, yog kom koj npaj kev ntseeg. Tsis yog hais tias peb lam los nyob hauv lub ntiaj teb tag kev tag cai. Peb nco qab ntsoov qhov ntawd qhov tseem ceeb. Ib qho ntxiv mas nws qhia tias qhuav thiab zeeg no na yog lub ntiaj teb no thiab txoj sia mas yuav qhuav thiab zeeg li tej paj ntoo. Nyob rau phau ntawv Yaxayas tshooj 40 nqe 6, kev ua neej nyob tsis ntev, nyob ntev ib yam li tej paj ntoo xwb. Thaum tus tswv tshuab pa tuaj, tej paj ntoo yuav qhuav thiab yuav zeeg, peb tib neeg los zoo ib yam li ntawd. Peb puas ntshaw lub ntiaj teb? Koj yuav tau tag nrho lub ntiaj teb no los koj tuag, tab sis yus tsuas pheej dhau mus zuj zus. Qhov no yog qhov kws tseem ceeb. Peb haiv Hmoob tsis tau txog qhov no, peb tsis muaj ib lub tais khuam loj loj, es peb tsis yog tias muaj nyiaj ntau ntau, peb yuav los mus yuav tib hnub mus. Tab sis qhov uas kev ntxeev ntxias ntawm peb ho tsis yog qhov no lawm. Peb ho raug ntxeev ntxias los ntawm lub siab lawm. Yus lub siab cia li mus xib mus ntshaw puas tsav puas yam es cia li tsis xib Vajtswv lawm. Ho cov neeg hauv moo mas luag ho muab nyiab txiag ntau. Txoj kev dag ntxias no mas hais rau peb tias dab Ntxwg Nyoog cev mas nws cev raws li koj lub khuj, nws raws li koj lub thaj tsam, raws li koj txoj kev khaum. Tus neeg muaj nyiaj, muab nyiaj txiag ntxias. Tus neeg muaj kev nkauj nraug, muab kev nkauj nraug ntxias. Tus neeg ua tub sab es txom nyem es pluag tsis ua tsis no, dab Ntxwg Nyoog muab kev tub sab ntxias. Tus neeg kws siab phem, ces dab Ntxwg Nyoog muab kev siab phem los ntxias rau yus, yuav mus tua tib neeg ua luj ua ntses. Es puas tsav puas yam no, tus neeg kws nws plaub tau ces dab Ntxwg Nyoog muab kev yos sab los ntxias yus. Puas tsav puas yam no ua rau peb cia li muab tej no cia siab tag nrho rau hauv peb lub neej, peb cia li tsis ze Vajtswv. Txhua yam kws peb ua nyob rau Mathais tshooj 6 nqe 33, Vajtswv hais, Tswv Yexus hais, peb yuav tsum tau tej ntawd, tab sis thawj kauj ruam peb xub nrhiav Vajtswv, es Vajtswv mam muab rau peb. Qhov no yog qhov kws tsim nyog peb yuav tau. Vajtswv yog tus muaj ib puas tsav puas yam. Cov ntseeg Vajtswv tsis yog cov pluag, yuav tsum muaj xwb xwb, tab sis peb xub nrhiav Vajtswv rau peb cov ntseeg. Peb nrhiav Vajtswv, Vajtswv mam muab rau peb. Qhov no qhov kws zoo rau peb sawv daws. Peb mus rau qhov peb uas yog lo lus xaus rau Yauhas hais, txhua yam kws ua raws li Vajtswv lub siab nyiam thiaj nyob ib txhis. Qhov no qhov thib peb kws Yauhas sau xaus. Mas peb pom txog cov no mas kuv los coj peb saib peb tus neeg hauv Vajluskub Qub kws lawv ua raws li Vajtswv siab, saib twb tau ntau ntau phav xyoo los lawv puas tseem nyob. Xws li peb pom Nau-es, lub sij hawm ntawd Nau-es nyob rau lub ntiaj teb no, noob neeg ntiaj teb ua phem ua qias txooj dej vwm cawv puas tsav puas yam, tab sis Nau-es ib tug txiv tsev zoo, nws tsis nrog luag ua phem ua qias. Vajtswv los hais rau nws tias kom nws mus txuas nkoj nws niam tib dag nyab. Qhov uas nws coj zoo, nws muaj suab muaj npe los txog hnub no qhia peb tib neeg ua neej, twb yog vim Nau-es, Nau-es ua lub neej zoo, nws ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, nws thiaj nyob mus ib txhis rau hauv txhua tus. Tus thib ob yog Anplahas. Anplahas ua ntej yog ib tug neeg kws pe dab pe mlom nyob rau teb chaws Mexuputanias, nyob rau Chiv Keeb tshooj 12. Tab sis Vajtswv hu nws, thaum Vajtswv hu nws, nws hnub nyoog muaj 70 xyoo, Vajtswv kom nws tawm los mus rau teb chaws Kana. Yog li Anplahas tau xyaum ua lub neej zoo thiab thim rov qab los mloog Vajtswv lus ua zoo, nws muaj koob muaj npe txog puag ta no, tseem yog qhuab qhia nyob hauv Vajluskub no mus ib txhis ib txhis. Hnub twg Tswv Yexus los lawm los peb tseem yuav mus ntsib Anplahas thiab. Qhov no yog qhov kws zoo rau peb. Peb nco ntsoov hais tias qhov peb, Chiv Keeb tshooj 35, Yauxej. Yauxej lawv muaj 12 leej kwv tij tab sis yawm tib tug yog tus kws ua zoo tag nrho. Yawg raug kev tsim txom ntawm cov kwv tij, raug kev tsim txom kev ib leeg poj Falaus. Tab sis thaum kawg nws tau ua vaj ntxwv lossis tau ua nom ua tswv, nws muaj lub neej zoo txoj kev zam txim, nws kev qhuab ntuas tib neeg ua neej nyob txog tas, nws tseem zoo li. Txhua tus xyaum raws li Yauxej tus qauv. Peb mus saib rau cov movie lossis tej hauv tej YouTube lossis tej duab luag yeej pom txog Yauxej tus qauv, ib tug coj zoo rau peb. Yog li peb txhua yam kws peb tus neeg no coj yog lawv ua raws li Vajtswv lub siab nyiam tau xwb, lawv thiaj nyob mus ib txhis. Hnub no peb cov ntseeg Vajtswv xav kom peb coj raws li Vajtswv lub siab nyiam. Txawm yog ntiaj teb luag ua li cas xwb, tiam sis peb sau siab zog los ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Peb nco ntsoov tias Vajtswv yog lub hauv paus koob hmoov rau peb, es peb hlub Vajtswv. Nco qab ntsoov, peb hlub Vajtswv kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv, kawg dag kawg zog, es Vajtswv mam li foom koob hmoov rau peb, es peb thiaj li yuav tau txais koob hmoov ntawm Vajtswv. Cia siab tias Vajtswv yog tus peb tog, Vajtswv foom koob hmoov rau peb, es peb thov Vajtswv rau peb kev kawm Vajtswv txoj lus. Vajtswv, peb ua koj tsaug, koj txoj lus qhia peb hais kom peb yuav tsum hlub koj. Yog peb los hlub lub ntiaj teb no lawm, peb yuav tsis hlub Leej Txiv koj. Koj yog tus tsim peb, es hnub no koj pab rau peb cov ntseeg kom peb pom txog koj txoj kev hlub kws koj twb hlub peb lawm, koj tso peb dim qhov uas peb ntseeg. Hnub no koj tiv thaiv tej kev phem kev tsis zoo kom kev deb ntawm peb mus, es koj yog tus Vajtswv kws foom koob foom hmoov pub rau peb, kom peb muaj txoj kev ntseeg ruaj khov, es peb thiaj hlub koj tes deb tes ntug, thiab ua ib tug ntseeg kws xyaum lub neej raws nraim koj lub siab nyiam pub rau koj. Thov Vajtswv koj coj peb txoj hau kev koj foom koob hmoov rau peb, es peb ua tsaug peb tus Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws.